Nuummi mittarfissualiortuni corona tuniluutilereersorlu aamma kingorna mittarfissualiortut avataaniittunik tunillatsittoqareersorlu attaveqatigiinnermut naalakkersuisup Naaja Nathanielsenip suliffeqarfimmi mittarfissualiortumi, tassa Munkgruppenimi, qullersat tunillaassuinerup nalaani ersarinnginnerarlugit isornartorsiorpai. Jeg har savnet, at de Tunillaassuineq pillugu nalunaaruteqannginnerat isoraara. Aqutsisummi iliuuserisaat sulisunut ataasiakkaanut pingaaruteqartarmata. Qanorooq aallartippoq. Nutaarsiassiinitta naalernerani Kujataani meeqqat ilaasa kipparsimaartarneq pillugu atuarfimmi sammisaqartartussanngornerat ilaatigut aamma sammisaqarfigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Nuummi coronavirusimut ippassaq misissortittut 90-it missaanniittut akornanni tunillatsittoqarsimanngilaq. Misissortinnerimmi inernerit ippassaq unnukkut qulip missaani Naalakkersuisut nittartakkaminni saqqummiuppaat. Taamaalilluni coronavirusimik napparsimasut ippassaani paasineqartut tallimat ilaqqinngillat. Inuit 200 missaanniittut coronavirusimik tunillatsissimasut qanittuaniissimasut misissortissasut nakorsaanerup ippassaq oqaatigaa. Taakkunannga 90-it ippassaq misissortipput. Taakkualu ilaat apersortittuni nereqatigiinnermilu ilaatigut peqataasimasut ullaaq aamma misissortillutik. Coronavirusimik tunillatsissimasut nunatsinni maannakkut qulingiluaapput. Taakkunannga ataaseq Ilulissaniilluni. Ilulissaniittup attaveqarfigisimasai ulluni tulliuttuni malinnaaffigineqassasut Naalakkersuisut aamma allapput. Naak tunillatsissimasunik nassaartoqaqqinngikkaluartoq suli tunillatsittoqarsimasinnaasoq nakorsaanerup ippassaq erseqqissaatigaa. Taavalu ingerlaqqinnginnitsinni erseqqissaateqalaassaagut. Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasunut attaveqarsimasinnaasut 200 ippassaq misissortissasut Qanorooqartitsinitsinni oqaatigaarput. 200-lli misissortinngillat. 90-it missaanniittut ippassaq misissortikkamik. Kisianni tassa attaveqarsimasinnaasut 200 missaanniipput, taakkulu ilaat ullumi misissortillutik. Naak tunillatsissimasut amerlanerinik paasisaqartoqanngikkaluartoq Nuummiit angalasoqaqqusaanngilaq. Angalaqqusaannginnerlu marlunngorpat juunip 22-ata tungaanut atuutissasoq tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuup ullumi nalunaarutigaa. Nuummiit ulluni tulliuttuni angalassamaruit utaqqilaaqqaartariaqassaatit. Coronamimmi tunillaassuisoqaritarsinnaammat Nuummiit angalasussaagaluit nutaamik nalunaaruteqartoqanngippat siusinnerpaamik juunip 22-ani aallarsinnaapput. Begrundelsen er jo for så vidt det samme, som det var sidste gang. Inoqarfinnut allanut angalaqqusinnginnermi siullermi tunngaviusut tassigai. Tassa Nuummi tuniluuttoqarmat Kalaallit Nunaata sinneranut tuniluuttoqalernissaa pinaveersaartipparput. Nuummiit umiatsiaqamik pinngortitamut angalasoqarsinnaavoq. Nunaqarfiilli aamma illoqarfiit allat tikinneqaqqusaanngillat. Aasaanerani sulinngiffeqarneq inuit ilaannut aallartereerpoq, Danmarkiliartussallu Nuummiittut aallarnissaminnut ernumassutissaarukkallarput. Landslægen har haft mulighed for at drøfte situationen. Nakorsaanerup mittarfeqarfiit Air Greenlandilu pisoq pillugu eqqartueqatigai. Tassanilu aalajangerneqarpoq Nuummiit Kangerlussuakkoorluni Københavnimut angalasoqarsinnaasoq. Til København via Kangerlussuaq. Tamatuma saniatigut mittarfiliortut najugaqarfiata nalaata sanaartorfiullu eqqaata immikkut ittumik mattusimatinneqarnera sivitsorneqarpoq. Sulisut sulisinnaatikkumallugit taama aalajangertoqarluni. Det er blevet forlænget til foreløbig den 2. juli. Juulip aappaata tungaanut sivitsorneqarallarpoq. Allanngortoqaqqissanersoq imaluunniit naleqqussaasoqaqqissanersoq ataatsimiititaliarsuup ingerlaavartumik nalilersuiffigissavaa. Mittarfimmi sanaartornermik suliaqartut nioqqutissanik pisariaqartitaminnik pajuneqartassapput. Inuit nioqqutissanik pajuttut qanermut kiinamulluunniit assiaquteqarnissaat piumasaqaataavoq, taakkulu allanut 2 meterinik ungasitsigisassallutik. Mittarfiliortuni coronavirusimik tuniluuttoqarnera suliffeqarfiup ilumooruppaa. Attaveqarnerli pitsaanerusinnaagaluartoq Moon Groupinimi pisortaaneq nalunaaruteqarpoq. Attaveqatigiinnermut naalakkersuisup Naaja Nathanielsenip mittarfiliortuni coronavirusimik tuniluuttoqarnera pillugu Mittarfiliortut Moon Gruppen ersarippallaarsimannginnerat ippassaq isornartorsioreeraalu taakku taama akissuteqarput. Juunip aallartinneranili Nuummi mittarfissualiortut Moon Gruppenimeersut akornanni coronavirus tuniluuppoq. Sulilu maannamut coronamik napparsimasoqarluni. Taamaattumik mittarfiliortut akisussaaffimmik tiguseqqullugit attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq isornartorsiuivoq. Jeg har savnet, at de Tunillaassuuneq pillugu nalunaaruteqannginnerat isoraara. Aqutsisummi iliuuserisaat sulisunut ataasiakkaanut pingaaruteqartarmata. Namminerlu sapaatit akunnerini arlalinngortuni tusagaqannginnami mittarfiliortut attavigisarsimavai. Ja, jeg har selvfølgelig tidligt Soorunami attavigilertorlugillu qinnuigaakka ilisimatitsissuteqarfigissagaannga. Paasissutissat pingaarutilinnik pissarsivigiuminaapput, taamaammat tusagassiuutinut ippassaq nalunaaruteqarpunga. I går er gået med en pressemeddelelse. Moon Gruppenimiillu aatsaat tamatuma kingorna qisuariaateqarput. Tassami suliffeqarfimmit coronamik tuniliunnermik aallaaviusumit avammut oqaaseqanngisimaarnertik nassuerutigaat. Pingaarutilimmillu suliaqarsimanerarput. Avammut attaveqarluarnerusimasinnaagaluarnerput nassuerutigaarput, Munkimili sulisut akornanni tuniluunnerup iliuuseqarfiginissaa qullersanit salliutissimavarput. Coronap tuniluunnera mittarfiliortuni sulisut akornanni tuniluuttoq innuttaasunut tuniluutilersimasoq ippassaq paasineqarpoq. Tassani Moon Gruppenimi sulisut marluk sapaatip akunnerata naanerani kaffillertuniissimanerinik apersortittunilu nereqatigiinnermi peqataasimanerannik aallaaveqarpoq. Coronap tuniluunnerata annikinnerpaaffimmiitinnissaa pingaarnerpaatut isigigipput erseqqissassavara. Oqartussallu attaveqarfigilluarnissaat nangeqqissavarput, eqqaasitsissutigissallugu pingaartipparput sulisutta sulinngiffianni uagut nakkutiginissaat suliassarinnginnatsigu, maleruaqqusalli malinneqarnissaannut soorunami akisussaaqataavugut. Moon Gruppenimi pisortaaneq tusagassiuutinut nalunaarutaa pillugu apersorusullugu attavigigaluarparput, tusagassiuutinullu nalunaarutertik innersuussutigalugu maannakkuugallartumik apersorneqarsinnaannginnerarpoq. Savalimmiormiut naalagaaffeqatigiinnit Issittoq pillugu ataatsimut periusissiaqalertinnagu namminneq periusissiornissartik salliunniarpaat. Savalimmiormiut nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisuat Jens Aurana taama nalunaaruteqarpoq. Savalimmiunit Issittoq pillugu periusissiaqarnissaq ukiup ataatsip ingerlanerani sulissutigaarput. Taanna siusinnerpaamik ukiaru piariissaaq. Taannalu tunngavigalugu ataatsimut periusissiamut tunniussaqassaagut, Jens Aurana taama oqarpoq. Nunarput Issittoq pillugu namminerisamik periusissiaqassasoq Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep sapaatip akunnera kingulleq aamma oqaatigaa. Sisimiut eqqaani saarulliit qassutini uumatitsivimmiinnerminni sapaatip akunnerata siuliani toqorarput. Suna toqqutigisimasinnaaneraat Royal Greenland misissuivoq. Misissuinerit inerneri paasereeraluarlugu sunarpiaq toqqutigisimaneraat suli oqaatigineqarsinnaannginnerarpaat. Royal Greenlandimeersut misissuinerannut tunngatillugu apersorusukkaluarpagut. Mailikkulli akissutertik kisiat atoqquaat. Taa, peqqusiileqinaq. Saarulliit ukua Sisimiuni aalisartut arlallit sapaatip akunnerata siuliani toqusoorutaat sunarpiaq toqqutigisimaneraat suli paasineqanngilaq. Imerlitariaqanngitsoq immamut akulerummat saarulliit toqqutigisimassagaat Royal Greenlandimiit sapaatip akunnerata siuliani ilimatsaappaat. Imiinnartariaqanngitsoq immamut akulerunnerani aalisakkat sapersimagaat, kisianni misissoqqissaarparput massakkut. Sumiiffinni assigiinngitsuni misissuinerit assigiinngitsut inerneri paasisimalerpaat, maannakkulli oqaatigisinnaannginnerarlugu. Ukiuni arlalinni misissugaateqanngilagut sanilliussinnaassatsinnik. Tamanna isumaqarpoq taakku pigigutsigit aatsaat akissummik tunniussisinnaasugut. Aamma tamanna peqqutigalugu immap tarioqassusianik misissuinerit inerneri avammut nalunaarutigisinnaanngilagut. Kisianni aalisartut uagullu tamatuma siunissami qanoq pinngitsoortinnissaanut aaqqiissutissanik suli ujaasivugut. Saarulliit 30-40 tonsit missaanniittut uumatitsivimmiitittarsimagaat Royal Greenlandimiit paasisimallugu aamma nalunaarutigaat. Erseqqissaatigalugulu taamaallaat 20 tonsit uumatitsivimmiissinnaasut. Ulikkaarpallaarpat saarullinnut akornutaasinnaammat. Saarulliit qassutini uumatitsivimmi toqorannginnissaat anguniarlugu Royal Greenlandip malittarisassaataa malilluarlugit aalisartut Qanoruumut oqaatiginikuuaat. Tassa toqusunnginnissaq tunngavigalugu inatsisit malillugit, Royalip inatsisitaa malillugit immiuvugut. Imatut pisoqarami. Aalasagaq uumatitsivimmi ikissavarput. Taava ulikkaarpat nalunaarutigissavarput. Royalip piumasai malillugit suliarivagut. Piumasaa sinnerlugu suliarisinnaanngilagut, neriseqqusaanngilagut, immiinnartussaavugut allamik naamik. Tassa piumasaa malillugu suliarigaluarpagut. Taamaakkaluartoq saarulliit sapaatip akunnerata siuliani toqorarput. Aaqqiissutissanik Royal Greenland ujaasinneqarpoq. Aaqqiissutaasinnaasutut isiginiagarput tassaavoq aalisartut qassusersorfimminni nammineq pisariaqartitartik aallaavigalugu immap tarajoqassusianik misissuisinnaanissaat. Taava namminneq aalajangersinnaassavaat aalisarfitsik allamut nuussinnaanissaannik. Saarullinnut uumatitsiviit Maniitsumiittut imaarneqarnissaannut utaqqinerit sivikillisinniarlugit Naalakkersuisut suleqatigalugit Kilisaat Sisimiut maanna suleqatigineqarpoq. Saarullinnik uumatitsivimmiittunik piffissami qanittukkut toqusoortoqaqqinngitsoq Royal Greenlandimiit ilanngullugu aamma oqaatigaat. Angutit ukua marluk nunarsuarmi pissaaneqarnerpaanut ilaasut, tassalu USA-mi præsidenti Joe Biden aamma Ruslandimi præsidenti Vladimir Putin, Genèvemi ullumi naapernaarput. Nunat taakkua marluk kingullertigut isaasalerlugu kammagiippiarnikuunngillat, tamannalu uku siuttut naapinneranni kiinaasigut ilungersorpasissinnaasutigut takuneqarsinnaavoq. Illuatungeriillumi aamma aaqqiaginnginneq isertuutinngilaat. Asasara præsidenti, naapinnissatsinnut iliuuseqarninnut qujarusuppunga. Nalunngilara aqqutaa takisimassasoq suliaqarsimassaqisutillu. Minnerunngitsumik Ruslandip USA-llu akornanni oqallisigineqarluartariaqartunik ajornartorsiuterpassuaqarpoq. Neriuppunga naapinnerput angusaqarfiulluassasoq. Biden tamatumunnga ima akivoq. Well, thank you. As I said outside, I think Qujanaq. Soorlu qamani oqareersunga qanimut naapilluni ajunnginnerujuaannarpoq. Sutigut soqutigisaqaqatigiinnerluta, sutigullu suleqatigiissinnaanerluta paaserusuppara. Suleqatigiiffigisinnaanngisatsinnilu naatsorsuutigisinnaasatsinnik akunnaatsumik naapissinnaanissarput pilersikkusuppara. Nunatsinni apersortittoortut qummoortaqattaaleruttortut New Yorkimi allarluinnarmik peqquteqarlutik ippassaq unnukkut qummoortarput. New Yorkimimi innuttaasut 70 procentii coronavirusimut minnerpaamik siullermeerlutik kapitissimalerput, tamatumalu kingunerisaanik killilersuinerit qasukkarneqarlutik. Qimmeq una WhatsAppimik atilik qimminik takutitsinersuarmi Westminster Kennel Clubimi sapaatiummat ajugaasoq New Yorkimi illorsuit ilisarnaataalluartut ilaanni Empire State Buildingimi ataasinngormat assilisaartippoq. Qimminik takutitsineq taanna 1877-imiilli ukiut tamaasa aaqqissuunneqartarpoq. WhatsAppimillu piginneqataasup sungiusaaqataasullu qimmini ajugaammat nuannaarpoq. Qimmimmi takutitsisartuussappata sungiusarnissai imaannaanngitsuusartoq taassuma oqaluttuaraa. It does, you know, you have to breed for years and years and, you know, Naammagittarsinaasariaqarpoq, ukiorpassuarni uumasuutigisariaqarput, qimmillu pikkoriffii pissusai peqqissusaalu aallaavigalugit perorsarneqartariaqarlutik. Who's a handsome boy? Kujataamiut ilisarnaataasa ilaat tassa upernaakkut kipparsimalluni nikkunik orsunik allanillu pilisarneq Nanortalimmi meeqqat atuarfianni atuartut ilikkagassaattut ilinniagassaattullu ilanngunneqarpoq. Tamatuma saniatigut nunatta pissarititaanik allanik atorluaanerunissaq Nanortalimmi meeqqat atuarfianni atuartut asimiittarnissaminni ilinniagassaasa aamma ilagissavaat. Nanortallip Atuarfiani nukarliit 3. klassimi atuartut kipparsimaffiit ilaanni Kangermi natsersuaq qanoq suliarineqartarnersoq malinnaaffigigaat uani assimi takuneqarsinnaavoq. Atuartut ilaat qulingiluanik ukiulik Mila Eugenius malinnaaqataavoq. Taakani tikeqqaaraangat nuannertaqaaq taava. Taakani aamma kuanneqartarpoq taava aamma orsoqartarpoq pisattarfeqartarpoq. Kipparsimaffimmiillattaartarsimappummi. Ilaanni taakinnartarpugut. Frederikfimmi aamma. Tallimanngorpat taakingaasimaaraluaratta kisianni siallertissaarpasikkami. Kipparsimalluni pilisarnerup meeqqat atuarfianni ilikkagassatut ilinniagassatullu ilanngunneqarnissaa Nanortalimmi Atuarfiup siulersuisuini angajoqqaat sinniisaasa 2018-imi isumassarsiaraat. Upernaaq manna 3. klassimi atuartut piniartoq suleqatigalugu natsersuup qanoq suliarineqartarneranik misiliummik malinnaatinneqarput. Taava tassani misileraapput piffimmi tassani Kangermi suut periarfissaappat kikkut taakaniippat soorlu nikkut qanoq suliarineqartarpat. Tamakku tassa marserpaat. Misiliinerlu iluatsilluarpoq. Misiliinerput taanna siulleq iluatsilluarpoq aamma naggataani meeqqat ippassaq angajoqqaaminnut saqqummiipput. Kujataani kipparsimalluni pilisoqartarnera KNR TV-kkut aallakaatinneqartumik arlaleriarluni takutitassiarineqartarpoq. Uani Nanortallip TV-ata kipparsimasut pillugit 2009-mi aallakaatitassiaqarsimavoq. Kulturitoqarlu tammatsaalineqarniassammat meeqqat atuarfianni ilinniagassatut ilanngunneqarpoq. Kipparsimasarnermi soorlu taanna kulturerput Nanortallip eqqaani Kujataami nungukkiartortut pillugu taava taakkua eqqarsalersimapput arlaatigut iliuuseqartariaqartugut taanna ila kulturi tammassanngippat. Nanortalimmiuaqqat siunissami kipparsimaffimmiinnerusalernissaat qularutigineqanngilaq. Tassa taanna ataavartumik ingerlasissatut siunertaavoq, ukununga ilikkagassatut anguniagassanik ilanngunneqarnikuuvoq, ataavartumik ingerlanissaa siunertaralugu. Kipparsimaffimmiikkaannilu silamiineq atugaalluartaqimmat palersimasoqalertarnera Nanortallip Atuarfiani 3. klassimi atuartup kipparsimaffimmeeqataasimasup maluginiagaasa ilagaat. Isertarpugut palersimalluta. Allaat oqartarput palersimalluta. Aneertuatarnermik. Ullut makkua tassa juunip qiteqqunnera ilanngullugu Kujataamiut kipparsimaffimmiinnerusarput. Kujataamiut kipparsimaalaarnissamut suli periarfissaqalaarpasikkassi sumiiffissinni silassamik ilimasaarut aqagumoortoq qanoq issanersoq tassuugu takusinnaavarsi. Soorunami aamma nunatta sinnerani sila qanoq issanersoq tassani aamma takuneqarsinnaavoq. Uagut aqagu taamaalerpattut siuteqqissaagut, unnussiorluarisi.